Hi, Sweet Couple! Iha edisaun ohin loron nian, iha Demorze Couple, ou sigla husi De Jesus Moreira, hakarak fahe sira na'in-rua nia esperiénsia realidade moris kazál ho tinan 24 nia laran. Couple ida ne'ebé maka inklina an iha igreja, ho nune'e sira kuda valór iha sira-nia família mak hanesan pasiénsia hasoru realidade moris. Hanesan ita hotu hatene katak iha realidade moris kazál sempre dinámiku, iha moruk i no mós iha midar. Maibé ho pasiénsia no mós fiar malu, bele alkansa no mós ultrapasa situasaun sira iha kazál nia laran. Imi hotu kurioza? Mai ita hotu akompaña hamutuk Demorze Couple nia Love Story. Oke, Sweet Couple, marka ona prezensa iha ha'u-nia sorin, Demorze Couple, ne'ebé nia rezidénsia lokaliza iha Ailok laran. So, imi hotu kurioza, mai ita kumprimenta ba iha Demorze Couple. Loron di'ak. Loron di'ak. Di'ak ka lae? Sempre di'ak. Bele kumprimenta hela ba iha Sweet Couple sira? Halo. Di'ak ka lae, kolega sira? Tuirmai ha'u hakarak pai mãe bele introdús, entaun husi pai bele introdús naran ba iha Sweet Couple sira. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Ha'u naran Florin de Jesus, mai husi munisípiu Ainaro. Baibain ema toman bolu liu ho pai naran saida karik? Fono. Fono, oke. Tuirmai ita bá fali iha mãe. Ya, ha'u naran Lucilda Moreira, husi munisípiu Baucau. Baibain ha'u-nia maridu, ha'u-nia doben bolu ha'u Amoin. Tanba inísiu mai, mãe sira tau naran ida-ne'e ba ha'u. Bolu iha uma. Husi munisípiu Baucau, Kikai. Loos duni. Sweet Couple, ita ohin, ita haree katak Demorze Couple favoritu tebes ho kór metan ka? Sin, tanba saida mak ha'u, ami na'in-rua tau kór metan ho kór, sin, kór ida-ne'e, kór metan katak husi ne'ebé mak la hatene, husi ne'ebé mak la koñese, sai koñese malu de'it liután, iha nakukun laran. Ida kór ne'ebé ami tau naroman uitoan katak ami la'o ba oin. Entaun ida-ne'e mak ami-nia kór favoritu ba oan no família ida-ne'e. Wow, husi primeiru de'it esplikasaun ne'e kapás loos ona. Tuirmai ha'u hakarak lori pai mai, ba hela iha tempu joven, hodi nostalgia fila fali memória uluk, hasoru malu, no mós la la'o koñese malu no oinsá karik. Tanba ita hatene katak baibain kalau domin be hatonu husi mane uluk, mane fó kumprimentu sulu. Entaun ita uluk husi pai bele konta istória uluk. Faz favor. Oke, di'ak, obrigadu. Buat ida sei joven, prosesu domin ne'e, ema dehan fasil, maibé difisil. Wainhira ita atu hasoru ema nonu feto ida mós, liuhusi prosesu ida. Tanba entre na'in-rua de'it ema foun. Foun, ita mane mós tenke hatudu uluk oinsá ha'u hakbesik ba nia. Ema nonu feto ne'ebá ne'e di'ak, bonita, ou ha'u hakarak duni nia mós. Ho prosesu oinsá bele hasoru nia. Entaun, iha momentu ne'ebá, ha'u hasoru malu iha Dili. Ha'u momentu ne'ebá servisu tiha ona. Ha'u la'o bá la'o mai tuir estrada. Entaun iha frekuénsia gaul hela la'o tuir estrada. Ha'u mós haree husi kotuk ha'u dehan ida ne'ebá, ha'u koko tenta took. Karik nia simu ha'u, ida-ne'e sei sai inan no feen ba ha'u. Iha momentu ne'ebá saida mak interesante husi mãe? Depois da primeira vez haree mãe. Interesante, mai husi inísiu, ha'u uluk haree husi felan Indonézia nian, ema ne'ebé fuuk naruk, dala ruma sa'e motór, ita haree jeitu oioin, feto ne'e iha kotuk, maibé nia fuuk sasin tiha mai mane nia oin, nia halo estilo, entaun ha'u sei eskola SMA, ha'u hanoin katak ha'u aban-bainrua karik atu forma família, ha'u-nia domin ne'e, ha'u tenke buka feto ne'ebé mak fuuk naruk. Karik nia bele iis-mutin di'ak liu para bele hadi'a família ne'e. Sampai tu ikis ba nuansa beta mutu. Ida problema ida. Ida-ne'e prosesu. Prosesu ida-ne'e, por ezemplu, ha'u haree, la'ós haree ohin de'it. Lori tempu. Ohin ha'u haree tiha, ha'u haree mós momentu ne'e aproveita ha'u-nia alin ida mós ko'alia iha IPI ne'ebá. I seidauk frekuente. Sei joven, ha'u dehan, lima oan ne'ebá. Ha'u haree beik, sira iis-mutin ema na'in-rua iha IPI ne'ebá. Ida ain-aas uitoan, ida badak. Tapi ida ain-aas ne'e fuuk naruk, ida badak ne'e fuuk badak. Ha'u dehan, sira na'in-rua ne'e ida ha'u tenke hili. Entaun, la'o bá la'o mai, dala ruma ha'u tenke antar, lori ha'u-nia alin bá ko'alia hotu iha IPI ne'ebá. Ha'u koko. Ha'u buka meius oinsá para bele hasoru nia. Ha'u koko took dehan, to'o took ha'u-nia kompromisu. Uluk Indonézia temu dehan salam. Entaun, ha'u atu hasoru nia direta, liu hela dalan, mas ha'u atu hase'e, fuan hanesan ne'e. Fuan dukdak. Ha'u hase'e, nia simu ha'u ka lae. Uka tala nia trata ha'u iha estrada públiku, satan. Depois uluk, sei joven iha momentu ne'ebá kan, hosik fuuk naruk, breuk, tan, depois modelu sabraut. Agora ita ho modelu ida sabraut, ne'e. Ema feto sira agora bá eskola, ko'alia tan, bele simu ita ka lae. Mas prontu. Ha'u tenta liuhusi nia kolega ida naran Azita, Azita ne'e mós ha'u-nia kolega ida servisu hamutuk nia feto. Nia hela iha Kuluhun. Dehan biin Azita, se ita-boot ko'alia iha ne'ebá, koñese be prima na'in-rua ne'e, iis-mutin na'in-rua iha ne'ebá. Oh, na'in-rua ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e, mas sira-rua nia doben iha tiha ona. Prontu, ha'u dehan, ipa. Se doben iha ona, so, kaben tiha ha'u ta'uk. Se doben iha, se kolega, ha'u mós la ta'uk. Ha'u koko took. Ha'u koko. Ha'u dehan entaun bele ka lae, ha'u hato'o took ha'u-nia be salam ba sira na'in-rua ne'e ida. Mas ha'u hakarak liu ida be ain-aas ne'e, ain-aas fuuk naruk, fuuk mean. Ha'u hakarak liu ida-ne'e. Ida-ne'e ha'u-nia kolega. Husu labele, ita-boot labele hasoru lai nia. Tanba nia hakarak, mas nia seidauk koñese ita-boot, depois nia sei ezame. Dehan ita sei ezame, ezame bainhira hotu para bele hasoru nia. Entaun, ida-ne'e prosesu. Depois ezame hotu, iha kala semana ida hanesan ne'e. Ha'u depois de meiudia, kuandu almosu hotu, ha'u la bá deskansa. Uluk sei joven ne'e, han tiha iha be warung sira mak, la'o hale'u Dili laran, fa'an matan. Entaun ha'u tenta tenke bá fali besik nia kolega ne'e, nia eskola sai tiha ona karik, nia iha ne'ebé. Te loron ida, la sala iha dia 5 de junho, la sala. 98. Ha'u tenta dehan nia ezame, ami ezame hotu ona. Entaun, só bá nia uma ou kos. Dehan kos iha ne'ebé, iha Balide, Kristal nia sorin. Dehan loos ona, bá. Tun lai nia kolega, iha motór, ha'u uza motór Honda Wing ne'e. Ami hodi bá, mai iha nia kos, ha'u fuan sei hanesan ne'e hela nafatin. Katak ha'u tama agora meiudia, besik meiudia ne'e. Ema na'in feto simu ha'u ka lae. Sá tan iha kos. Matan foun, agora derrepente ha'u srobo tama de'it ba nia kos, nia halai tiha mós bele akontese. Tanba nia haree ha'u ho modelu ida sabrau tiha hela, prontu. Tama bá. Tun, nia sei bolu tiha didi'ak. Tama ba iha sala ne'e. Haruka ami rua tuur hela, mai kumprimenta ami rua la kleur. Nia prepara ne'e biskuitu, dosi ruma, mai ho kafé, kopi susu. Tapi ya, sei sente ami rua didi'ak dehan ami rua hemu, han tiha lai biskuitu. Mas ha'u atu han, atu hemu, fihir hela benua ne'e, ha'u dehan, benua ne'e la hatene. Ha'u dehan, sei ne'e la hatene, ha'u dehan. Ha'u mai ne'e tenke lori rezultadu. Mas agora dehan sente ha'u didi'ak ne'e, orsida nia simu ha'u ka lae. Prontu. Depois ami hemu hotu, agora ami planu tiha ona, planu tiha para sai pasiar, pasiar hosi hasoru malu iha loja. Loja uluk ema dehan Bukit Bintang, iha Bidau. Ha'u kolega ne'e sai tiha mikrolet, ami planu hanesan ne'e, kolega sai tiha mikrolet. Ha'u tenke tula nia. Tula nia seidauk laran metin. Entaun bá iha Bidau, ha'u sei ko'alia hela ha'u-nia kolega ida, kolega feto ne'e mós seidauk to'o mai, nia hakarak husik ami rua mak la'o de'it. La kleur nia halai lakon tiha. Hai. Ha'u hakfodak ne'e, ha'u dehan ema ne'e baten be. Iha ha'u dehan. Ha'u buka ha'u dehan. Se ema na'in mak lakon, i nia kolega ne'e bele. Dehan, oi, lae, nia mak tula. Problema ida ba ha'u. Ha'u buka nia la iha, prontu ha'u fila fali mai uma. Uma iha ne'e duni. Kalan ha'u toba la dukur. Ema na'in ne'e fila fali ba nia kos ka, nia iha ne'ebé. Pois ha'u sei la'o. Agora, kalan ha'u toba ho nia barak ha'u dehan. Nia halai husik ha'u. Dala ruma nia la gosta ha'u. Entaun hanesan be ha'u hanoin hela de'it ida-ne'e ha'u dehan. Se la gosta ha'u karik tuir loos ko'alia netik dehan. Ita-boot ha'u la simu. Oh, sabrau ita la hanesan ne'e, simu. Ha'u pasiénsia husik tiha, husik tiha kala semana ida rua. Ha'u kolega sira la'o fali. Derrepente, ami hasoru malu fali Balide. Nia muda tiha kos ne'e ona. Ha'u tun sá la haree. Ha'u dehan, ema baten be. Kali mintu lakon tiha karik ha'u. Kalan la to'o, prontu. Derrepente hasoru malu fali iha Balide. Ha'u liu, ha'u para, ha'u atu hasee. Nia mak hasee ha'u dehan, hei, oin-aat. Entaun hasee liafuan dehan ho oin-aat ne'e, halo ha'u hanesan be dúvida. Ha'u dehan, mintu ha'u tula nia hodi bá nia halai tiha. Depois mai fali ida agora ne'e, nia dehan ha'u oin-aat. Ha'u oin-aat ne'e ka? Oin sabrau tiha la, prontu. La kleur nia dehan hanesan ne'e. Oin-aat. Ó domingu bá misa iha ne'ebé? Oh, nia sei ko'alia ha'u. Ha'u ne'e la, nia sei ko'alia ha'u. Domingu bá misa iha ne'ebé, ha'u dehan hanesan ne'e. Ha'u sei jawab. Dehan ha'u misa kualkér iha igreja ida ne'ebé mak iha Dili laran ne'e, ha'u perkorre. Ba ha'u transporte. Se la saida domingu, mai ita misa iha Balide. Prontu. Ada di'ak. Agora, aban domingu. É sesta, sábadu, domingu. Domingu dadeer-saan, ha'u standby hein tiha uma. Hein tiha ne'e kos langsung uma. Iha Balide. Bá hein tiha hotu. Nia mak sudah prepara. Atu prepara, la prepara, basta uma hein. Agora sai mak dehan ita rua bá misa iha Balide. Bah. Ha'u misa, ha'u sai husi Ailok laran, mai ida atu bá misa bele Balide. Se bele ita rua bá misa iha Becora. Agora bá iha Becora, kolega ida, sabe, doben ida, ida mós ema bá hela. Bá misa hasoru malu fali ho nia. Ei, ha'u fuan ne'e. Entaun ha'u tenke dezvia tiha. Ha'u sees para keta halo sira rua problema. Hakilar malu iha igreja tan. Ha'u fó nia sees. Ha'u ko'alia nia. Ha'u fali sei han tiha media iha ne'ebá. Konta tiha istória tan, molok loke ha'u fila. Aban hanesan sá bá fali ona. Ha'u bá. Bá, bá beibeik. Lokraik ha'u fila. Momentu ne'ebá ne'e, situasaun iha Dili laran mós komesa joven sira halo forma ona buat ida. Klandestina atau ita mós dala ruma la deskansa, tenke mete ida-ne'e, mete ida-ne'ebá. Entaun dala ruma kalan, ha'u la fila. Sei tenke prepara fatin ruma iha kuartu ida para ha'u toba de'it iha Balide. Maibé ne'e prosesu ida-ne'e hanesan la'o sente dehan Timor ne'e sei rahun duni. Duké to'o ikus ita sei hasoru problema. Depois ne'e ami komesa moris hamutuk, moris hamutuk ida-ne'e hodi bá prosesu ba to'o família. Loos. Oke, tuirmai ha'u mós hakarak rona fali komentáriu husi mãe, hanesan pai katak mãe, iha tempu joven, interese ne'e bonita loos, loos ka lae, mestisa, fuuk naruk, tuir kedas pai nia kritéria. Saida mak interesante husi pai ho nune'e mãe deside katak, oke, ha'u bele took, hala'o took relasaun ho nia. Obrigada ba tempu. Atu dehan ne'e, inísiu ne'e ohin hanesan nia konta istória. Inísiu ne'e hasoru ha'u, ha'u nein koñese nia metan ka mutin, ha'u la hatene. Maibé ema ne'e antes ne'e hanesan buat ida, voluntáriu hanesan mata-mata uma buga. Antes ne'e la'o, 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 hetan tiha uitoan ha'u, nia alin ba eskola ha'u. Entaun nia hamutuk, nia lori nia alin ba, ha'u hela ha'u. Maibé ha'u nein atu hatene loos ema ne'e, ema ne'ebé nian. Maibé ha'u mai husi Baucau, antes ne'e ha'u-nia mãe, ha'u-nia pai, hameno kedas bá iha eskola iha sidade Dili, labele buka mane ema loromonu. Tenke buka ita-nia maluk lorosa'e. Tanba loromonu ita la hatene, nia ne'e jerasaun di'ak ka aat. Entaun prontu, inísiu ne'e kolega ne'e fó ona ninia salam ka kumprimentus ne'e mai ha'u. Salam. Ha'u dehan hanesan ne'e. I, ó fó ema ne'e aman ninia be, ó-nia kolega ninia salam mai ha'u, maibé ha'u la koñese nia, nia husi ne'ebé. Entaun prontu kolega ne'e bosok ona ha'u, nia dehan hanesan ne'e, oh, nia husi Berkeley. Ne'ebé nia ko'alia de'it be lian Awaimua, ita-boot ko'alia mak sá, ne'ebé boot na'in-rua hasoru malu karik, ko'alia lian Tetun. Ne'ebé hanesan ne'e, atu salam ne'e, ha'u koñese lai maibé, se bele tempu ida ita-boot hodi hasoru ha'u, para ha'u koñese nia, tanba seidauk hatene loos nia. Entaun aban lori mai, lae, lae, agora seidauk bele lori mai hasoru ha'u, tanba sei ezame hela. Tanba ha'u-nia tujuan mai sidade Dili atu eskola la'ós atu hasoru mane uluk. Entaun prontu ha'u hakarak eskola nafatin. To'o ezame ida loron ida ikus iha sesta-feira, dia 5 de junho. Ami eskola sai, kala kolega ne'e to'o iha ninia maun nia fatin, ida-ne'e kala hein tiha ona iha ne'ebá, entaun sira mai kedas. Sira mai kedas, mai motór para hela, entaun ha'u-nia alin feto iha ne'ebá, bolu, "Mana Moi, Mana Moi. Maun ida mai atu hasoru ita." Ne'ebé ha'u sai bá. Ha'u haree nia ne'e breok, maka'as, depois fuuk ne'e nakrakat loos. Ha'u dehan ema ida oin aat, iha ha'u-nia laran sira, ema ida oin aat hanesan ne'e. Ha'u koñese ha'u. Depois ha'u-nia kolega ne'e piska matan ona ba ha'u, di'ak hela, di'ak hela. Tapi ne'e, antes ke kolega gaba-gaba nia, dehan nia di'ak hanesan ne'e, hanesan ne'e. Mas ha'u kan seidauk hatene, nein koñese tan, ha'u labele simu be kolega nia razaun ne'e mai ha'u. Entaun prontu, entaun ha'u tau ona bee manas ba sira hein tiha hotu. Sira kompak tiha ona lori ha'u sai. To'o iha loja Bukit Bintang hotu, ami liu fali mai iha loja Dili Jaya. Ha'u haree nia kolega ne'e la mós, entaun husik fali ami na'in-rua hamutuk tanba ha'u ta'uk, ha'u feto, ha'u dehan hanesan ne'e. Nia atu lori ha'u ba iha ne'ebé, tanba matan foun ida, hasoru matan foun ida, nia hanoin di'ak ka hanoin aat. Entaun prontu iha Bíblia ne'ebá, ha'u labele ko'alia sá ba nia, tiha ha'u bá ona. Entaun ha'u nonook husi kotuk, nia konversa hela nia kolega rame. Ha'u la'o neineik tama tiha loja leet ne'e. Ha'u sai tembus fali ba, oh, bee morin ida estrada leet ne'ebá, bee mak osan fatuk halai ne'e. Entaun ha'u dehan ha'u labele muda, muda ha'u labele hasoru tan ema ne'e. Inísiu ne'e ta'uk, ha'u tenke muda kos. Para nia labele hetan ha'u. Maibé, oras ne'e ha'u-nia katuas-oan tiha ona, ema ne'e servisu bee, entaun la'o ba fatin-fatin, sempre hasoru fali ha'u iha dalan. Entaun prontu ha'u haluha tiha nia naran atu bolu hanesan. Entaun ha'u-nia kolega, entaun hola hela modo. Ha'u dehan hanesan, "He, oin aat." Entaun prontu. Nia mós para motór. Ha'u dehan, "Bolu oin aat, nia bele para nia laran." Nia para tiha, ha'u dehan hanesan, "Baibain, ó misa iha ne'ebé?" Nia dehan, "Ha'u naran misa igreja ida." Entaun prontu, aban ita bá misa. Tanba uluk ha'u iha asrama, kuandu ami-nia madre sira hanorin ami dehan hanesan, mane ne'ebé sabat, mane ne'ebé oin aat, umranga hela ne'e, karik gosta imi, ajak took bá misa, kuandu bá Maromak ne'e, nia hakarak ka lae. Ita halo nia lakohi, entaun ema ne'e lakohi atu besik Maromak, entaun imi tenke sees imi-nia an husi ema ne'e. Porque nia hanoin aat ba imi. Se karik nia hakarak bá igreja, berarti nia mós ema ida, maibé nia lakohi hadi'a nia an hanesan ne'e. Entaun prontu, ajak nia, nia mós dehan ba loos. Mas dadeer-saan ida nia mai tula ha'u ne'e, hanesan ohin nia konta. Ha'u seidauk hadeer, motór lian tiha uma oin ona. Entaun ha'u koda ho motór nia lian, ha'u pasiénsia halai hanesan ne'e. Ema ne'e mak hamriik tiha oin ona. Entaun atu bá misa tuku hira mak ita-boot mai sedu loos hanesan ne'e. Agora ne'e, lae, tira ha'u tuur hein, boot halis bá, troka bá, mai troka bá misa. Ha'u dehan misa kraik ne'e sei tuku 7. Igreja Balide. Tapi ita troka uluk kan, ita-nia oras ka, oras ne'e tuku 8. Uluk ne'e tuku 7 ne'e, tuku 8. Entaun loron sei aat. Agora nakukun de'it nia para tiha ona motór. Entaun ida-ne'e ita bolu misa nakukun nia biin nian. Entaun prontu nia hein, nia pasiénsia hein, hotu ha'u lori sai ida-ne'e hein ida. Ha'u kolega beli, "Ih, bá ajak ema ne'e mai bá misa, agora ne'e bá hein hela ha'u iha nia roda elétrika. Ami rua bá misa took." Entaun prontu la misa be Balide, nia bá lori ha'u misa bá Becora. Agora, kolega ida ne'ebé nia namora ne'e mós ha'u-nia prima fali. Entaun prontu to'o iha ne'ebá. Ha'u-nia prima ne'e atu hasees, atu nia sees tiha. Nia sees tiha husi fatin ne'e nia subar tiha, ha'u-nia prima ne'e konversa tiha. Lakleur prima ne'e liu tiha nia mai fali troban. Kan nia kata, kala tanba sei namora hela ema oan feto ne'e. Mas ba ha'u normál baibain. Hotu tiha, hanesan ne'e husik malu uitoan nia, hanesan ohin nia konta liu tiha, depois ita demo, pawai. Agora kala hanesan ha'u-nia resposta ba nia seidauk klaru, entaun nia bá tula fali ha'u-nia prima ne'e, sira rua bá pawai demo. Uluk nia demo besar-besar. Sira tula tiha feto ne'e bolu ona ha'u hanesan, "Hai Lucilda," entaun ha'u mós dehan, "Hai," agora ita-nia bolu skot, "Hai Amoy," entaun ha'u mós foti liman ba sira hanesan ne'e. Prontu sira rua foti liman hotu ba ha'u sira. Agora nia komesa kan nia hanoin ne'e, ema ne'e la cemburu. Ha'u tempu ne'e ha'u labele cemburu tanba ó la'ós ha'u-nia. Se karik ó ha'u-nia, ha'u cemburu tanba se kolega ne'e kala normál. Ha'u labele cemburu tanba seidauk buat ida. Ita foin koñese malu de'it. Entaun prontu ha'u mós labele tau laran ba nia atu cemburu. Inísiu ida-ne'e hotu nia kala hanesan nia mai fali. Nia mai fali dadeer-saan ha'u atu bá eskola, nia ho motór tuir. Nia obriga dehan, "Sá motór ne'e, sá motór ne'e," ha'u lakohi, nia dehan, "Ih, mai ne'e sá keta halo moin ha'u." Entaun prontu tuir hela hanesan ne'e, ha'u tuir sa'e nia motór ne'e, ami ne'e iha lahan ne'e. Tuir, ha'u ne'e nia tula hatún tiha ha'u nia fila ona. Ne'ebé rekreiu, eskola rekreiu, ha'u hamriik andár leten. Kolega toba hela jornál, kaer hela jornál, toba hela motór leten, hodi hein ha'u. To'o iha 2 horas ne'e, imi hanoin 2 horas, uluk ipi ne'e sai 2 horas. Agora, inísiu ida nakukun jam 6 ha'u tama nia lori ha'u bá, nia atu fila tiha mane ka lae, ha'u la hatene hatene. Maibé ida-ne'e nia hein hela ha'u hanesan ne'e. Entaun ida-ne'e kontinuasaun, loroloron de'it nia hein. Kuaze fulan tolu hanesan ne'e. Kuaze fulan tolu hanesan ne'e nia hein hela ha'u. Entaun ha'u mós komesa hanoin, kala ema ne'e ema di'ak kan. Nia pasiénsia hein ha'u, berarti aban-bainrua ne'e nia hein nafatin ha'u iha tempu di'ak ou tempu aat mós, bele kondisaun la di'ak, atu moras ka di'ak mós, nia sei pasiénsia nafatin ba ha'u. Maske ha'u eskola ida loron tomak, nia bele hein, berarti ha'u-nia moris ba oin ne'e la'ós di'ak liu, maibé nia sei fó ha'u responsavel ne'ebé mak di'ak. Entaun prontu, ha'u laran monu ba iha nia hein ne'e. Loron tomak, maibé nia hein ha'u. Ba nia. Entaun pasiénsia bele manán buat hotu-hotu. Sin. Stony. I oinsá maka deside hodi sai tiha parseiru kaben ida? Sin, ida daudaun sai parseiru ida-ne'e, hanesan ida-ne'e memang nia hakarak duni ona ha'u, atu hakarak hamutuk ha'u duni. Maibé ha'u ne'e sei bimbang hela tanba ha'u keputusan husi Baucau mai Dili atu eskola. Entaun iha tempu ne'ebá la'ós kos, ohin katuas-oan dehan kos, maibé ha'u hela iha ema família ida, sei prima nia maluk, entaun durante ha'u SMP, SMA, ami sei liga malu, la'o bá malu, hanesan parente balu, ha'u hela, avó sira-ne'e, ha'u-nia katuas-oan nia laran di'ak ne'e, ema haree hotu tanba meiudia kuandu nia atu, ami atu han, nia halai lalais para sosa modo, sosa modo lori mai. Depois avó ninia be bua malu sosa lori mai. Entaun ema hotu laran monu tiha ba nia ona. So ha'u de'it mak seidauk fó laran tanba, epá, di'ak ka lae tanba ema be rangga hela hanesan ne'e ba ha'u-nia inan-aman simu ka lae. Entaun prontu tempu ida ha'u bolu tan ha'u-nia primu, ha'u-nia amá boot nia oan-mane, ami na'in-rua mai Dili hodi eskola, ha'u dehan hanesan ne'e, maun, ó bá haree took ha'u-nia doben ne'e di'ak ka lae. Entaun nia to'o iha ne'ebá, ha'u-nia maun ne'e gosta fuma sigarru, hemu tua. Entaun momentu ne'e hola whisky ho sigarru, Surya ka saida mak ne'e, foti ba ha'u-nia maun ne'e hemu fuma. Hemu fuma, entaun. Entaun mane ne'e di'ak ka lae. Mas ha'u-nia maun suporta tan ne'e, imi di'ak, imi di'ak tanba ida ha'u di'ak. Entaun sá, agora maun sá, lori imi-rua bá aprezenta ona iha Baucau. Prontu, ami bá ona Baucau. Pai nia ke joga. Entaun nia lori ami bá ona iha ne'ebá. Funu, funu para udah sur perjuangan. Ida kos ha'u hatán. Be, ema ne'ebé, ami ema loromonu, mas durante ne'e nia hein hela ha'u, bá eskola nia hein, tuur hein ha'u. Terus ha'u-nia maun esplika, ha'u labele esplika tan ha'u-nia maun, oh, ma, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Entaun esplika ba ha'u-nia maun, ha'u-nia maun hakarak tiha ona, entaun lori mai aprezenta ba ha'u-nia aman sira. Ha'u-nia aman sira, agora ha'u-nia aman sira bolu ona hanesan kalan ne'e, bolu ona ema lia-na'in sira, tuur hamutuk ona. Ko'alia ho nia. Entaun komesa liafuan ita be, ita-nia tradisaun Timor. Tanba nia husi Ainaro, ha'u husi Baucau. Ha'u-nia mãe, ha'u-nia tiu sira komesa hanesan ne'e, ema di'ak ka ema buan. Tanba ó-nia avó la tuur iha Ainaro ne'ebá. Nusá mak ó bele la'o to'o Ainaro ne'ebá. Entaun iha momentu ne'e kuma ami na'in-rua nia soru malu ida-ne'e ansi. Entaun ami na'in-rua konsege, ha'u hetan tiha labarik fulan ida. Entaun ha'u kan terbuka ba ha'u-nia família, entaun ha'u-nia família la simu ha'u-nia katuas-oan nia desizaun ne'ebé mak ha'u duni tiha nia fila. Haruka ha'u hela. Ó hela de'it ona, ó labele hamutuk ho nia tanba ita la koñese buat mak ne'e di'ak liu. Entaun prontu nia fila tiha maibé nia dehan hanesan ne'e. Ó bele fila, ó bele hela, mas tempu ida ha'u sei lori ó. Hakarak ka lakohi tanba ó ne'ebé ó kos, maske iha ó-nia kos, iha ó-nia isin ne'e ha'u-nia raan ne'ebé ha'u sei responsavel ba ida-ne'e. Mas ha'u-nia mãe pai la hatán nafatin, entaun iha momentu ne'e ha'u-nia oan feto boot ne'e, hanesan buat ida karik Maromak liuhusi nia, halo ha'u muta loron kalan. Muta ida-ne'e sein limitasaun. Bisa kela ha'u fulan hira kedas iha ne'ebá, maibé sira buka ai-moruk ha'u-nia família sira, mãe sira, ki'ik boot tian sira, ospitál, servisu ospitál, parteira hotu kedas. Maibé sira fó ai-moruk ne'ebé atu prevene muta ne'e la di'ak. Entaun se ha'u-nia pai ne'e, ha'u-nia pai dehan hakiak ha'u ne'e, buka tan ai-moruk, tradisaun nian, atu buka to'o iha lagan ne'ebá, fatin-fatin sira fó mai ha'u. Ó han took ida-ne'e, hein took ida-ne'e, keta ó di'ak karik. Entaun, iha momentu ne'ebá la di'ak nafatin, entaun ha'u-nia pai foti desizaun hanesan ne'e. Ha'u lori ó bá entrega fali ba ó-nia la'en, para hodi haree ó, tanba keta labarik ne'e buka nia aman karik. Entaun prontu, entrega fila fali mai, hodi ami na'in-rua moris hamutuk, entaun. Loos duni. I ita haree pai ho mãe nia jornada kazál husi tinan 1 to'o 24, loos duni. Sá dezafius ne'ebé mak hasoru? I oinsá maneira ultrapasa to'o ohin loron ita haree sólidu tebes? Bele husi pai, hanesan xefe de família? Di'ak. Ha'u ne'e buat ida forma família ne'e, dezafiu barak mak ita hasoru. Ema hanoin dehan forma família ne'e liuliu joven dehan, di'ak hela hotu. Be todan. Buat ida forma família di'ak liu hanoin dehan di'ak lai. Tanba wainhira ita forma família, sei iha tan família hosi feto nian, mane nian, hakarak numpan ho ita. Hela ho ita. Ida-ne'e mós kuandu dezafiu mai ida-ne'e, ba ita ida hanesan na'in, uma-na'in, nu'udar xefe de família, responsabilidade boot. Ema ko'alia dehan sá tan sidade. La fasil. Ohin, aban, to'o tinan tomak. Entaun, iha momentu ne'ebá pai ho mãe moris independente? Moris independente, hanesan ohin ha'u seidauk hato'o ba, to'o iha ne'ebá. Tuir ha'u-nia mehi, ha'u dehan ha'u mak mane boot. Mesak mai eskola iha Dili, tenke ho pasiénsia atu bele atinje buat ruma. Entaun, se karik ba futuru, antes ha'u forma família, primeiru, tenke barraka oan ida. Atu suku de du'ut ka kalen tahan ida rua mós, tenke ha'u-nian. Tanba ha'u lori ema fuik ida mai sei hamutuk ho ha'u, la'ós ema rua de'it. Sei iha tan família ruma atu hela hamutuk, ho tulun mós husi ema rua. Entaun, ha'u ne'e mak inísiu ha'u dehan, ha'u buka feto ida, tenke atende família, bele kolega barak, maibé família mós importante. Labele feto ida família mai, hateke hela. Ema ohin ha'u-nia laran hodi monu ne'e, iha momentu buat ida kopi susu ida tau ba ha'u-nia oin ne'e. Tanba ha'u namora feto lubuk ida. Feto balu ita bá, lori ita bá uma. Lori hela kafé, buat ruma mai tau tiha. Ita lakon tiha. Entaun ida-ne'e mai ha'u hanoin barak. Karik aban-bainrua, ha'u-nia família ruma mai mós, nia hatene mal vontade. Hasoru ida-ne'e ha'u dehan. Ha'u uluk eskola SMPK, ha'u hatene dehan ema ne'ebé mak liu husi asrama, feto ne'e. Nia koñesimentu uitoan morál, i nia mós bele edukasaun lubuk ida. Ne'ebé ha'u-nia intensaun, kuandu ha'u hetan ne'e dehan ema ne'e, istória hosi nia kolega ida ohin lori ha'u bá ne'e, dehan ema ne'e uluk asrama, sá ne'e sá, entaun nia ha'u tenke buka tuir nia. Oh, ha'u berjuang tenke hetan nia. Ida ne'ebé mak ha'u halo kolega, kolega di'ak liu husik tiha, ha'u duni tuir nia. Entaun ikus, jadi dehan ne'e, prosesu ida dehan dezafiu ne'e, ita hasoru buat barak. Ita hasoru buat barak, ohin ha'u ko'alia ona katak, buat ida pasiénsia, ita sei rezolve problema. Rona buat ruma, labele trauma, pasiénsia, ita sei hasoru. Sei bele rezolve. Husi fali to'ok mai. Dezafiu ne'ebé mak foufoun ami hasoru. Ami hela fatin ne'ebé mak kloot, pendapatan ou ekonomia ne'e la mendukung atu halibur família barak, maibé ami-nia família sira-ne'e, iha ami-nia tiun, ami-nia tian, ami-nia finada balun, fó ona responsavel mai ami, liuhusi haruka sira-nia oan sira mai hela ho ami eskola tanba iha momentu ne'ebá ne'e, ema ne'ebé mak hela Dili ne'e ida rua husi foho ne'e. Entaun sira fó fiar mai ami na'in-rua, husi ninia mós mai, husi ha'u-nia mak mai. Ne'ebé saláriu ne'ebé mínimu. Ne'e mak oinsá ohin ha'u dehan. Atu han ne'e mak, ha'u dehan tais ne'e ladún importante. Ida rua de'it mós, la ida basa mós. Ne'ebé han hemu dadeer meiudia kalan ne'e mak importante. To'o fulan ida rua nia laran ami monu tebes. Dala ruma kalan ami han sasoro. Han sasoro ne'e maksudnya, tetak ai-farina sira-ne'e tanba ami halo mós to'os iha rai misaun nian, entaun momentu ne'e misaun sei fó rai ba ami halo to'os. Entaun ami foti ai-farina sira husi to'os, ami tetak hodi halo foos, te'in ho foos ne'e. Halo sasoro para fahe ba bikan sira tanba ema ne'ebé iha uma hamutuk 18. Ami-nia oan maski ki'ikoan maibé família ne'ebé mak presiza ami tulun mak ami hamutuk 18. Iha biban ne'ebá ami te'in sasoro mós tenke sana boot. Fahe uitoan-uitoan para hotu-hotu sente kalan toba karik labele horis tonu malu. Iha komesa ida-ne'e ha'u hanoin oinsá ha'u bele moris hodi hatutan ka tujuan ninia responsabilidade ne'e, entaun ha'u buka ema nia osan ida buka rasik moris mós la'o ona. Ha'u foti osan ida-ne'e ha'u fila lima. Ha'u fila lima halo saida? Halo dosi, halo nasi bungkus oan, ba tuur eskola fatin, halo donat, para ha'u-nia alin ba eskola lokraik ne'e, dadeer lori la'o, fa'an iha bairru Ailuk Laran ninian. Para ami hetan netik fundus uitoan hodi hatutan moris ida-ne'e. Komesa ida-ne'e ami moris la'o ba oin. La hateke fali ba kotuk dehan sasoro ne'e ami haluha, maibé ami han netik etu bikan ida hodi kalan toba. Oke, kapás loos. Pai ho mãe iha oan hira karik bele hatene? Ami-nia oan hamutuk na'in haat. Feto ida mane tolu. Feto ida mane tolu. Oinsá métodu edukasaun ba oan sira atu nune'e aban-bainrua oan sira hanesan bele foti ne'e sai hanesan sira-nia sasin ba sira-nia família ba futuru? Hanesan xefe da família, nia responsabilidade, oinsá ita esforsu para ita-nia oan sira bele sai hanesan mós ema seluk nia oan. Ita la husik buat di'ak ruma ba sira. La iha rikusoin, rikusoin mak ida sira-nia estudu, edukasaun. Tanba ne'e mak ha'u ho ferik-oan, oan tolu de'it, labele husik abandona an. Se ó la eskola, di'ak liu mate duké moris. Ne'e ha'u-nia be. Ha'u la sema siak, siak ha'u-nia ferik-oan siak liu. Maibé ema dehan ida siak ne'e mós laran osan mean. Ha'u nonook, maibé kuandu hakarak siak, siak. Ida be ko'alia hanesan ne'e, hanesan ne'e. Bá badiu, ó lakohi eskola, di'ak liu sai husi ha'u-nia uma, para ó labele haree ha'u-nia oin. Entaun, prepara ida agora ne'e ba ó-nia futuru. Ó mós sei goza. Ó sei la fó fila mai ó-nia inan-aman ne'ebé mak agora esforsu hela ba ó. Ho edukasaun ida-ne'e, oan tolu mós iha vontade hakarak kontinua ba estudu. Oan tolu agora estudu liu. Ida mane boot, fila ona, hela na'in-rua, feto ida mane ida. Ida-ne'e mak inan-aman esforsu. La iha rikusoin ba imi rua, la iha imi na'in-tolu. Maibé prepara ba imi, aban-bainrua, imi sei goza. Dala ruma atu fó tebes mai inan-aman mós só nakte-ne'e, ida ne'ebé mak laran di'ak. Laran di'ak. Maibé ita reza para bele. Ita reza para eduka sira-nia fatin, la'ós se la fila mai haree inan-aman mós, hatutan buat ne'ebé mak hanesan. Durante ne'e, imi-nia inan-aman na'in-rua halibur família lubuk ida, sai to'o eskola remata, forma mós família, agora sai uma-kain lubuk ida mak iha, balu hakbesik iha Dili laran hotu. Balu iha foho, balu iha Dili. Kuandu ami susar ruma, hein ferik-oan hi'it telefone, sira-ne'e mós sai bele hanesan parseiru di'ak ida, uma-na'in hanesan oan mak primeiru sira. Dala ruma sira balu kuandu sudah iha ne'e, sempre ho matan-been, ho sai liafuan dehan hanesan ne'e. Tuir loos ó kontente lae, ó tenke hasai matan-been. Tanba ó-nia esforsu durante ne'e, ó atinje duni ó-nia mehi. Labele husik ho ida-ne'e de'it, labele kontente dehan ha'u taka ona xapeu metan, ha'u sarjana, labele laran-metin ho ida-ne'e. Depois remata ida-ne'e, ó tenke tuir tan kursu ruma para hodi hanoin ba futuru, haforsa ó-nia ijazah ne'ebé mak ó simu. Entaun, pai nia hakarak ne'e, papél edukasaun importante ba ó. Papél edukasaun importante. Agora ha'u hakarak kona fali husi mãe, tanba ita hatene katak baibain ne'e, mãe ne'ebé sempre besik ba oan sira, sei kariña ba oan sira. Ba ha'u, ha'u-nia oan, primeiru oan, segundu oan sira hanesan ha'u-nia belun, ou sai kolega ba sira. Tanba saida mak ha'u dehan sai kolega ba sira? Tanba inan ne'e prontu atu rona oan sira-nia terus, susar, sira-nia hakarak, sira-nia saida, sira sempre hato'o ba inan antes ba hato'o ba aman. Entaun inan ne'e hanesan buat ida karik jantung hati keluarga. Hanesan fuan ba família nian, entaun tenke simu realidade oan sira. Saida mak akontese iha oan sira-nia moris, ha'u prontu simu. Maibé ha'u la'ós simu ho hamnasa, maibé ha'u tenke rona no tetu didi'ak ida ne'ebé maka ha'u bele sai hanesan di'ak ida, hanesan ezemplu ba sira, maka ha'u tenke ko'alia barak. Ko'alia barak ne'e ha'u dala ruma ko'alia hotu ha'u dehan hanesan ne'e, liafuan sira ne'ebé ha'u ko'alia ba oan sira, liafuan sira la'ós di'ak hotu. Iha di'ak, iha aat. Mas ha'u ko'alia demais sira la rona, entaun asaun saida mak ha'u foti. Dala ruma ha'u duni, ha'u baku, ha'u hakilar. Maibé ha'u baku tiha, inan ne'e sempre arrepende. Ita baku, nia ema nia sente moras. Aban-bainrua nia sei rai odi ba ha'u, maibé ida-ne'e meius ida ha'u halo para nia bele ta'uk, nia labele badiu demais. Tanba hanesan inan ida ta'uk oan sira lakon. Ta'uk oan sira kanek. Ta'uk oan ema seluk estraga nia moris. Entaun inan ne'e sempre ta'uk. Sira la'o demais, sira ko'alia demais, sira halo buat ne'ebé mak la monu inan nia laran, inan sempre bolu. Inan la iha, inan ida loron ida la hakilar oan ne'e la iha. Inan ne'e sempre bolu. Hanesan maibé ema tau iha média sosiál. Feto ne'e kuandu sei namora lian ki'ikoan, maibé feto ne'e kuandu sai inan, ema viziñu sira sei rona hotu nia lian. Tanba sira nia preokupa tebes. Atu han bolu, atu hariis bolu. Nia atu bá eskola nia sei kalan keta nia ha'u toba dukur nia badiu karik dadeer ha'u tenke bá odamatan bolu hela, bolu hela de'it. Para nia tenke bá. Depois ha'u ko'alia hanesan. Agora daudaun haruka ó bá eskola ne'e. Karik aban-bainrua ó manán osan hanesan ha'u, ó la fó mai ha'u. Hanesan ha'u agora daudaun ne'e, ha'u la fó ba ha'u-nia inan, ha'u-nia aman. Tanba nia fó ha'u eskola, la'ós nia laran metin buat ne'ebé aban-bainrua ha'u hetan. Ha'u mós hanoin hanesan ne'e, ha'u fó eskola, para aban-bainrua ó bele moris rasik, ó labele laran-metin ba ha'u tanba ha'u-nia loron badak, ó-nia loron naruk. Ida-ne'e mak ha'u hakarak ba sira. Entaun ha'u-nia oan na'in-tolu ne'e, ida ki'ikoan ne'e foin tinan 8, sei nafatin iha ne'e. Maibé na'in-tolu ne'e, ha'u haruka feto boot ba uluk, entaun mane boot mós ba tuir Indonézia, ki'ik mós ba tuir para ke adili hanesan inan-aman ne'e iha hotu. Maske dehan difikuldade hasoru, oinsá ha'u esforsu para sira na'in-tolu hetan hotu hanesan. Para labele laran moras ba malu, dehan aban-bainrua karik sira sura ba malu, dehan hanesan ne'e. Ó maka fó ba eskola dook. Ha'u eskola iha ne'e de'it, agora aban-bainrua amá husu karik, fó ba amá nia oan de'it eskola ida dook ne'e. Ne'e ha'u lakohi hanoin ida-ne'e, liafuan ida-ne'e ba ha'u, entaun ha'u tetu sira na'in-tolu boot ne'e ba hotu liu. Para imi sente, amá apá ne'e, ezatamente fulan-fulan osan ne'e ida de'it nia la aas liu, hotu-hotu hanesan. Ida-ne'e mak ha'u-nia responsavel hakarak eduka oan sira sai di'ak iha futuru. Oke. Atu termina ita-nia dada lia ba segmentu primeiru ne'e, hanesan Pak Mega observa katak iha realidade Timor, ita sei nafatin iha família ne'ebé ke sira fó masalah, depois sira soe malu. Entaun ho pai mãe ne'e kazál ne'ebé ke hakat ona ba iha 24, bele fó mós reseita ka motivasaun ida ba iha sweet couple sira mós. Husi pai? Di'ak. Hanesan ohin ha'u ko'alia ona, ita ema la perfeitu. Ko'alia dehan forma família, sá tan ema dehan feto ho mane. Feto ne'e ema fuik. Entaun ita lori ema ida ne'e fuik mai hamutuk ho ita ne'e, lori tempu para atu sai família ida. Entaun ita liafuan ida ohin ami dehan pasiénsia, rona malu, família ne'e sei harmonia. Tanba se lae, dala ruma ita haree dehan, baibain ha'u ko'alia ba kolega sira, ita mane ne'e mak dehan ha'u mak servisu maka'as. Dala ruma feto, feto ne'e ha'u fó folin. Ida-ne'e mak ita-nia kultura ida akontese iha Timor. Ha'u fó ona folin, kuda karau osan. Mas ó-nia kuda karau sei la haruka. Mensajen ha'u mak ne'e. Tanba ba futuru, ita hanoin hela buat ida antigu, sei la mudansa. Tanba ha'u, ita hola feto ne'e la sai atan. Ne'e tuir ha'u-nia esperiénsia. Tanba esperiénsia ida ha'u koko, ha'u asiste husi ema ne'ebé mak uluk ha'u hela ho señór Rodolfo Pereira iha Matadouro. Kuaze tinan 7, tinan 8. Esperiénsia husi ne'e hatudu katak ema nia família ida-ne'e nunka iha problema durante ha'u hela ho ema. Halibur ami barak. Haree husi ne'ebé nunka sei malu. Ha'u-nia karik aban-bainrua, ha'u-nia família, ha'u koko tinggi, hanesan ne'e. Tanba ho pasiénsia. Nunka hase'e malu. Hamnasa hela de'it. I la ko'alia liafuan ne'e dehan katak ha'u hola feto ne'e sai atan. Lae. Entaun feto iha mundu, ema dehan lae, ha'u-nia liafuan karik, la iha feto, la iha moris. Entaun feto ne'e servisu só nia matan dukur mak nia para. Nia matan kuandu haree ona, nakloke ona, nia liman no bokan to'o nia matan dukur. Ha'u asiste. Diferente ho mane, mane dala ruma servisu uitoan de'it, ha'u mós servisu barak, bosok-teen. Ne'e realidade. Ha'u servisu kole, kole ha'u saida. Ó kus labarik, ó fó susu, ó te'in, ó fase, ó dasa fo'er, ó halo ka lae. Mustahil. Ne'e atu, ha'u atu ko'alia públiku. Família tuir loos ita forma família ne'e, hanoin didi'ak lai forma. Para ita rona malu. Se feto iha mundu, iha loron ida nia la ko'alia, nia la hakilar ne'e, mustahil. Namanya feto. Nia sempre ko'alia. Iha ko'alia ne'ebá, tuir loos ita mane ne'e, ita analiza didi'ak. Iha buat barak mak nia ko'alia ne'e, motiva ita, fó hanoin ita. Loos ka lae? Loos. Agora ha'u hakarak husi mãe. Ha'u, hanesan mensajen ba maun sira. Bainhira ita komitmentu atu hasoru malu, harii família ita, ita fó tiha ona desizaun katak nia mak terbaik ba ha'u. Berarti untuk selama nia ba ha'u. Atu aat ka di'ak, ha'u fó tiha ona desizaun ho nia, berarti ha'u-nia hakarak tebes. Entaun ida-ne'e ha'u tenke nafatin, maske dezafiu barak. Ne'ebé ha'u husu ba maluk sira, desizaun ne'ebé mak ita foti, Tanba ita hakarak, la iha ema ida ameasa ita atu harii família. Ne'ebé ita-nia hakarak rasik. Ne'ebé modelu ne'ebé maka ita uza mak respeita malu nafatin. Maski iha difikuldade barak, iha problema barak, ita rona malu di'ak liu. Konsiénsia fila fali tanba saida mak hasoru problema. Problema ne'e, kuandu wainhira ita harii família ho problema moris ona ho ita. La'ós harii família de'it. Ita moris ona iha mundu, problema ho kedas ita-nia isin-lolon ona. Maibé oinsá ita atu defende problema sira-ne'e. Problema ne'e ita na'in rasik mak rezolve katak ha'u konsiénsia, ha'u tenke prevene, ha'u tenke hasesan problema ne'e, maski ha'u hasoru oinsá ho laran-malirin, ha'u simu nafatin realidade moris tanba ida-ne'e mak krús moris nian, maski difikuldade barak, maski terus barak, maski susar barak. Oan sira mak halo terus ita, família mak halo terus ita, tanba iha Timor ne'e, katak família feto nian dala ruma la gosta mane nian, mane nian la gosta feto nian, ita-nia banin dala ruma la gosta, kuñada sira la gosta, ou sobriñu sira la gosta, dala ruma sira moris di'ak liu ita, ou ita moris di'ak liu sira, komesa ona buka lia ona, komesa ona tau lia para ita família rua ne'e atu sobu. Maibé, oinsá ita feen lai ne'e ko'alia ba malu. Ó mak hakarak ha'u, ita rua mak hamutuk mak hetan buat hotu ne'ebé oras ne'e ita rua iha. La'ós família mak fó tanba ita rua moris hamutuk primeiru ho zero. Ó iha uitoan, ha'u bá tan ó, ita rua hamutuk para família ne'e buras. Berarti ó tenke simu ha'u-nia família, ha'u tenke simu ó-nia família rua ne'e, ita-nia liman nakloke hotu, ne'e duni hanesan fahe esperiénsia ida-ne'e ba maluk sira. Karik balun la di'ak karik, labele hili tau iha hanoin hodi halo tuir, ida ne'ebé mak di'ak karik, foti hodi moris tuir ba. Oke, sweet couple sira, ita akompaña lai publisidade tuirmai. Oke, sweet couple, love story. Nafatin nakonu ho domin. Oke, iha segmentu datoluk nian, ha'u sei dada lia fali ho oan husi The Morzes Couple. Tanba ida-ne'e, ha'u hakarak aprezenta ba imi hotu, so, ha'u di'ak, di'ak ka lae? Di'ak. Di'ak. Tuirmai, sweet couple sira hakarak hatene naran, entaun ha'u hakarak ita introdús lai. Di'ak, obrigada. Naran uluk tiha lai, depois ita aprezenta sira naran. Di'ak. Ha'u naran Mafon, nu'udar mane segundu husi ami família. No ida-ne'e ha'u-nia avó Tina, avó husi pai nian. Oke. Alin mane rua naran Joe, alin mane naran Nino, no biin ida naran Jania. Agora eskola iha liur be, labele partisipa ona. Oke. Tuirmai ha'u kuriozu hakarak hatene hanesan oan mós reprezentante ho alin ho biin sira mós. Bele hato'o hela komentáriu mai ha'u, oinsá hanesan oan nia sentimentu haree inan-aman nia soli to'o ohin loron. I no mós esperansa hanesan oan inan ba futuru ne'e oinsá? Di'ak. Ami hanesan oan sira hotu, haree pai mãe, haree malu nafatin ne'e, ami sente kontente. Tanba durante ne'e, sira haree malu nafatin ne'e. Sampai-sampai hanesan história malu de'it mós, ami la hatene. História malu ne'ebé, hakilar malu ne'ebé. Taka ami haree ami sente kontente de'it. Ami hatene sira-nia di'ak-di'ak hela. No ami hotu, ami nu'udar oan sira hotu, espera ba oin ne'e, pai mãe hadomi malu nafatin ba. Iha susar ka terus, problema ki'ik ka boot, rezolve didi'ak ba. Atu nune'e fó nafatin ezemplu di'ak ba ami oan sira hotu. Nantinya ami oan sira harii família karik, ami bele foti ezemplu ne'ebé di'ak sira husi pai mãe. Oh, bagus. Bele hato'o liafuan mai, pai mãe reprezenta husi maun ho biin sira. Pai mãe oinsá? So, ami oan sira hotu, lori ami naran, ami hatete ba pai mãe, ami hotu hadomi pai mãe. I no mós ba avó? Avó. Avó, no. Avó, alin oan ne'e. Oke, sweet couple, ita akompaña hamutuk ona realidade moris kazál husi couple The Morzes ne'ebé maka ho tinan kazál 24 naran. Espera katak bele foti pontus importantes sira ne'ebé ke bele fó motivasaun ba iha sweet couple sira família, ho nune'e família bele moris iha domin iha laran. Ikus liu, ha'u Mitri Martins, no lori ekipa tomak, hakarak hato'o agradese wa'in i hotu-hotu, mai ita hato'o adeus ba iha sweet couple sira. Ida, tolu. Adeus.